Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Donc, bɣiɣ ad xedmeɣ juste un live, parce que ad répondiɣ yiwen, c'est un voisin, ini-d live-nni txedmeḍ akken aneggaru-nni, anda d-tenniḍ akken ḥukuma ɛiṣaba, ḥukuma et tout ça, ini-d feqɛeɣ fell-ak, ini-d neɛreɣ-k akkit et tout. Ini-d, après tesla-yi-d tmeṭṭut-iw, feqɛeɣ akken akkit et tout, yak ur d-hdireɣ, yak parce que tameṭṭut-iw, c'est une engagée politique, mais politique sociale, mačči politique politicienne. Ini-k, nniɣ-as, ur d-theddreḍ ara tura kemmi. Yak nniɣ-as, acu akka, tenna-yi-d, acu tettkalmiḍ kan, umbeɛd ad ak-d-hedreɣ. Ayen i xedmeɣ akka, ruḥeɣ ffɣeɣ ciṭuḥ akkit et tout, dewreɣ-d, uɣaleɣ-d, nniɣ-as d acu, nniɣ-as d acu ara d-tiniḍ. Yak tenna-yi-d, tfeqɛeḍ ɣef Ṭariq lǧar-ik. Alors, zik-nni teqqareḍ Ṭariq, steɛṛfeɣ s-yes, Ṭariq, steɛṛfeɣ s-yes. Ass-agi xdem-d ayagi-nni, tfeqɛeḍ fell-as. Ini-as, tenna-yas, anaɣ tessneḍ, anaɣ yessen-ik, anaɣ teɣɣareḍ-as, iɣɣar-ak-d, acu ɣur-s teɣɣareḍ-as, tiniḍ, ini-d d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg live-nni. Nniɣ-as, parce que axaṭer Ṭariq, mi ara d-yehder, yenna-yak-d yakan. Ur ṭṭalayet ara d acu i d-nniɣ, mi ṭṭalayet d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, yeɣra-yi-d, ini-d, voilà, amek, d acu d wagi txedmeḍ akka, akkit et tout. Yak nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as, en toute franchise, nniɣ-as, d kečč ay ifehmen, mačči d nekki, nniɣ-as, fkiɣ-awen-d aṭas, aṭas n lehdur, aṭas n lemɛun i wen-d-fkiɣ bac ad tetebɛem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ nekki. Yenna-d, ihi, ad k-d-nɛawed lḥaǧa, yenna-d, imi feqɛeɣ akken, yehder-iyi-d akked tmeṭṭut-is et tout, yenna-d, ffɣeɣ ɣer berra, yenna-yak mmugreɣ leḥbab-iw, yenna-yak d lǧiran-ik, yebder-iyi-ten-id yiwen yiwen, yenna-yak nezzhen-k merra, yenna-yak, mais, yenna-yak, wellah, yenna-d neqqim deg rebɛa yid-neɣ, deg rebɛa yid-neɣ, yenna-d, xemsa yid-neɣ, netta d wis xemsa. Yenna-d nekkat ad nefhem d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Yenna-d ufat, anida feqɛeɣ nekk fell-ak, feqɛeɣ parce que nekkini teẓriḍ belli fkan-iyi-d 70 melyun. Yenna-d, si bniɣ axxam. Yenna-d, 70 melyun-agi, c'est la première tranche. Yenna-d tella la deuxième tranche n 70 melyun nniḍen. Yenna-k, donc, waḥed 140 melyun i yi-d-fkan. Yenna-k, alukan, yeɛni, ur yi-d-fkan ara, yenna-k, la vérité, ass-agi-nni ur zedɣeɣ ara deg uxxam i yezdeɣ akka. Yenna-k, mais c'est vrai, yenna-k, parce que c'est ça que je n'ai pas accepté. J'ai pas accepté le fait que tenniḍ-d, ad ffɣen, ad d-awin iṣurdiyen deg lḥukuma, ad ffɣen ɣer berra, qqaren lḥukuma ɛiṣaba. Yenna-d, c'est vrai, yenna-d, ad k-d-iniɣ la vérité, yenna-d ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, c'est vrai. Yenna-d, mais au début, mi k-neɛleɣ, parce que j'ai pas accepté. Nekk nwiɣ d nekk i tqesdeḍ. Nniɣ-as, ur zmireɣ ad qesdeɣ kečč, parce que mačči ḥaca keččini i d-yewwin, yerna ur d-heddreɣ ara ɣef Awzellagi kan, heddreɣ-d ɣef Lezzayer merra. Donc, yenna-k par la suite, yenna-k, voilà, yenna-k, d acu d le message i bɣiɣ ad sɛeddiɣ? Nniɣ-as, le message i bɣiɣ ad sɛeddiɣ, c'est tout simplement, nniɣ-as, llan kra n lɛibad, après, ur ttfehmeɣ acuɣer, mais d'un autre côté, nniɣ-as, parce que ad nenker lxir-agi-nni, ikcem-aɣ-d i tmurt-nneɣ, i tmurt n Leqbayel, anida nuɣal nenker medden merra. Nniɣ-as, c'est pas normal. Après, yenna-d, c'est vrai, yenna-d, ad ṭelbeɣ ssmaḥ, yiwet lḥaǧa, yenna-k ad ṭelbeɣ les immigrés merra, yenna-k, c'est vrai, yenna-k, atna ad ḥeṣren di tmurt taberranit, yenna-d, les billets ɣlayit, yenna-d, la ak-d-iniɣ, c'est un petit peu, yenna-d, c'est bête de ma part, ihedder-d f yiman-is, yenna-d, c'est bête de ma part, nekk, yenna-d, personnellement, on n'a pas pensé à ça. Yenna-d, c'est vrai, yenna-d, tɛawnem-aɣ, yenna-d, la moindre des choses, ad neffeɣ ɣer berra, s-nini, ṣubbet-asen-d le prix i les billets, neɣ rret-asen-d les avions, yenna-d, on l'a pas fait, yenna-d, wagi daɣen, yenna-d, iɣaḍ-aɣ lḥal ciṭuḥ. Bref. Et donc, yenna-d, d acu i k-ipussin ad txedmeḍ annect-agi-nni? Nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, nekk deg wacḥal-tagi, ḥebseɣ la politique, ḥebseɣ la religion, j'ai arrêté, mais complètement. Sauf que ussan-agi-nni, ad ṭṭalleɣ sur Messenger, ad afeɣ créen-d un groupe, sseddan-iyi nekk sdaxel. Le problème, merra, c'est des pseudos, ḥaca nekki Ferkal Ṭariq s zdaxel. Yerna d acu i heddren? Heddren ḥaca, heddren f la politique, heddren f lḥukuma, heddren f... Aw, acuɣer wagi ara d-ikrin groupe, acu ma yi-d-iseddu s zdaxel? Iwumi ara yi-d-iseddu? Ya Rebbi, ur fhimeɣ ara nekk la mentalité n Leqbayel. Tebɣiḍ ad créer un groupe? Axuya, ɣer-iyi-d, ini-d, est-ce que d arrac imecṭaḥ, d arrac imecṭaḥ, wallah, c'est des jeunes msakit, ɣaren-iyi-d, qqaren-d, nebɣa ad nexdem un groupe, est-ce que nezmer ad k-nessiki daxel? Nniɣ-as, vas-y. Il me demande la permission. Wigini xelqen-d un groupe sur Facebook, sur Messenger, anida seddayen s zdaxel, anida heddren f leḥwayeǧ nekk xḍant-iyi complètement. Amek? Ce qui veut dire, ufan, ccɣel ma akken ma seddan-iyi s zdaxel, ccɣel ma akken ttikiɣ yid-sen. Ya wlidi, nekk ur ttikiɣ ara d yiwen nekki. Même dans la vie réelle, ur sɛiɣ ara aḥbib, ur sɛiɣ ara rien du tout. Et donc, leɛnaya-nwen, ur ɣ-seddayet ara deg les groupes-nwen a si. Yerna ma tebɣam ad ɣ-tseddum deg les groupes-nwen, xedmet-d ismawen-nwen n ṣṣeḥ, xedmet-d isem, nom, prénom, au moins ad nẓer menhu d win nhedder. Ad ruḥeɣ sur Facebook-nsen, ad ten-afeɣ merra c'est des engagés politiques, et cetera. Ya gma, nekk, je suis pas politique, je suis rien du tout. Je suis dans l'éducation. Je suis dans l'éducation. La construction. Kenwi, vous êtes dans la construction. D lebni, mačči d amaṣwat. Nekkini d ccix. Nekkini, voilà, xeddmeɣ ciṭuḥ la psychologie, ttakeɣ-d i lɣaci, la conscience, malgré lɛibad ur yi-ttabaɛen ara, je m'en fous, l'essentiel nekkini sɛiɣ tamusni, fkiɣ-tt-id, bɣan ad tebɛen, tebɛen, bɣan ad tebɛen, ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna nekkini. Mais nekkini mačči d amaswaḍ, je suis pas dans la construction nekkini, je suis dans l'éducation. L'éducation, ini tebɣam ad txedmem l'éducation, seddut-iyi, y a aucun problème. D acu? Ɣret-iyi-d, ma nezmer ad ken-nseddu. Mi tzemrem ad yi-tseddum, yerna ad tesɛum c'est des pseudos. Wagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses, ttafeɣ daɣen ṭṭagin-iyi, sseddayen isem-iw dans des publications. Ad ruḥeɣ ar dinna, c'est des publications ur yeɛnin ara. Nekkini aql-i xeddmeɣ les lives, ça fait presque un an yagini, en plus les publications xeddmeɣ avant, deg leɛmer ṭṭagiɣ yiwen, deg leɛmer sseddaɣ isem n yiwen deg la publication xeddmeɣ. Win i yebɣan ad iruḥ ad iẓer, ad iruḥ. Win ifuden, ad iruḥ ar tɛawint ad isew. Fhimeɣ ara nekk ass-agi-nni amek ad d-créen un groupe sur Messenger, ay yi-seddun s zdaxel, alors qu'ils sont sous pseudo merra, ad ruḥen ad xedmen une publication, ay yi-ṭṭagin s zdaxel, ccɣel am akken nekki, gma ɛziz, non, non, nekk je respecte la vie privée de tout le monde, respectez ma vie privée. Tagi, c'est la première des choses. Umbeɛd, llant daɣen les menaces daɣen i yellan deffir daɣen. Ad wen-d-fkeɣ yiwen, ini-ak, fermez-la, comme par hasard, vous avez jamais eu la dignité de parler de la situation politique algérienne et kabyle. Ça se voit, wagini, wagi, ḥsab ya Rebbi, ussan-agi kan i yessen, neɣ je ne sais pas quoi, il se permet ad iruḥ ad yi-juger. Tfehmeḍ? Il se permet ad iruḥ ad yi-juger, akini, vous n'avez jamais parlé de la situation politique algérienne et kabyle. Ẓriɣ ara nekkini wigini tagrawla-yagini, ur ẓriɣ ara d acu i sɛan deg uqerray-nsen. Tfehmeḍ? Ur ẓriɣ ara d acu i sɛan deg uqerray-nsen. Ini-ak, et là, vous voulez lécher de vos rxis, t'es pas un homme. Je suis pas un homme. D'accord. Ruḥ-d s yisem-ik. Ruḥ-d s yisem-ik. Tagrawla mačči d isem-ik. Ruḥ-d s yisem-ik, a gma-tneɣ. Ruḥ-d s yisem-ik. Ruḥ-d s yisem-ik, ini-yi-d nekkini d flan, keččini d rxis, akkit, et cetera. Umbeɛd dinna, tebɣiḍ ad nemqabal, ad nemqabal, y a aucun problème, a gma ɛziz. Tebɣiḍ ad nehder d lehdur, tebɣiḍ ad nmiwat d lmiwat, y a aucun problème. De toute façon, nniɣ-awen-d yakan belli la guerre civile ad d-taweḍ ar Leqbayel, ha-t-a tewweḍ-d, atnah d wigini. Tagrawla-agi, ruḥet ad truḥem sur le compte-ines, ad twalim kan isat. Twalim aniwa ar menhu i yettikki. Ini-ak, le jour où vous allez parler ouvertement et surtout laisser les gens s'exprimer librement, jusqu'à maintenant, lɛibad xeddmen des commentaires. Anida llant les insultes, je bloque. Tagi nniɣ-tt-id dès le début. Asmi xeddmeɣ la psychologie, ur nekcim ara akk di la politique, ad d-yessexṣer yiwen deg lehḍer, ttblokiɣ-t. Nella un certain moment, anida yiwen i yi-d-yenna lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara, as-iniɣ, s'il te plaît, s'il vous plaît, est-ce que vous pourriez développer ? Il ne développe pas, je le bloque. Ha-tt. Donc, wagi, ini-ak, le jour où vous allez laisser aller parler ouvertement et tout laisser les gens s'exprimer librement sur votre groupe, on verra. Ça veut dire le groupe-nni d-nexdem akkenni Achille. Monsieur, tameṭṭut i d-ixelqen le groupe-agi Achille, meskint, attan gar tudert d lmut. Elle est entre la vie et la mort. Ce qui veut dire, nekkni, on a arrêté complètement cette page. Donc, par respect i tmeṭṭut-agi-nni. Keččini ad truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ nekki, acuɣer? Parce que tpubliyiḍ-d yiwet lḥaǧa sur la page Achille, ma d agella ur k-qbileɣ ara, ur acceptiɣ ara la publication, ça veut dire nekk d arxis nekki lliɣ. Ça veut dire nekk d arxis nekkini. Ça veut dire je suis arxis, je lâche le, et cetera, et cetera. I gma ɛziz, ad ak-d-iniɣ, Leqbayel-nneɣ ttqelliben la liberté d'expression, d nutni d imenza ara k-yeṭṭfen iqemmacen-nsen, ttqelliben la liberté, amek i s-qqaren l'indépendance, d nutni kan ara k-ikecmen deg yiwet la dictature, mais c'est vraiment incroyable. Et donc, le groupe, on verra. Pour l'instant, vous êtes un lâche, vous êtes qu'un lâche, si vous le serronnez comme des insultes, c'est que, voilà, vous êtes un, là, on voit où il est votre camp. Yak, ẓriɣ anida le camp-inek i tella. Bon, keččini teẓriḍ anwa le camp i lliɣ, nekkini ẓriɣ anwa le camp i telliḍ. Ha-tt-a, tagini ad ak-tt-id-iniɣ i kečč. Et donc, wagini, c'est juste un aperçu, bac ad twalim belli ataya, nekkini, tant que ǧǧan-iyi tranquille, tant que nekk ǧǧan tranquille. Mais tant que ad ttafeɣ nekk ismawen nekki dans un groupe, anida lɛibad c'est des pseudos, yerna ad heddren f leḥwayeǧ anida ur yeɛnint ara, ala, c'est ma vie privée, a wladi. Nekkini, en aucun moment, seddaɣ yiwen dans un groupe, neɣ nulle part. Et donc, nekkini, tegrem-iyi isem-iw ar din, parce que teẓram belli lḥukuma tetbeɛ, elle a infiltré merra les réseaux sociaux, tseddam-iyi isem-iw s zdaxel f rkal ṭariq, alors kenwi merra c'est des pseudos, ça veut dire tebɣam ad yi-tt-taddim. Tzemrem ad yi-tt-taddim, je suis dans la psychologie. Ssneɣ d acu i mi qqaren la manipulation, ssneɣ d acu i mi qqaren la perversité, ssneɣ merra annect-agini. Ce qui veut dire, au fait, ass-agini, ma d agla tkaryem-d un groupe s yismawen, avec vos propres noms et prénoms, ass-nni tseddam-iyi, y a pas de problème. Mais ad truḥem ad txedmem dagini des faux comptes, ad yi-tseddayem nekki isem-iw. Ah non, a gma ɛziz, non. Ça ne marche pas. Ça marche pas yid-i. Raju kan tura, Alors, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Dans la société i deg nettɛic aseggas-agi, ɣef lweqt-agi-nni, chacun son combat. Et chacun sa façon de combattre. Ma d la twalam belli la façon dont vous combattez, elle est fausse, elle est vouée à l'échec, il faut changer de stratégie. Si vous ne changez pas de stratégie, vous allez le payer cher. Si vous, vous ne le payez pas cher, quelqu'un d'autre va le faire à votre place. Tfehmeḍ-iyi? Mačči d Ferkal Ṭariq ara ixellṣen la mauvaise gestion, la politique-nwen. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi ɛzizen, nekk aql-i nekki je suis dans la psychologie, ǧǧet-iyi dans la psychologie. Nekkini mačči d les idées i ixuṣṣen, sɛiɣ aṭas les idées, sɛiɣ aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg uqerruy-iw, mi ǧǧiɣ-tent deg uqerruy-iw, ad qqiment da. Ass-agi tura d acu i d-yetteffɣen deg uqemmuc-iw? I d-yetteffɣen juste la société Leqbayel, yetteffeɣ-d l'éducation, tetteffeɣ-d akk les pathologies, d wagini, je me suis spécialisé dedans, ssufɣeɣ-tent-id, donc ur yi-ttcercit ara, parce que plus i yi-ttcercim, plus nekk ad wen-d-xedmeɣ des lives lɛali. Akkagini, donc ad awen-d-iniɣ, vous avez votre combat, ad ken-iɛin Rebbi, nenna-yawen-d yakan si zik, ma tebɣam ad ken-nɛiwen, ad ken-nɛiwen, il y a aucun problème. D acu, chaque combat, chaque personne a son combat. Yiwen, ki yeqqar akkenni, Ɛebderreḥman Bugermuḥ, Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas, kunwi tettɛeggiḍem deg iberdan, d wagi d le combat-nwen, nekk le combat-inu d astilu d lkaɣeḍ, iketteb les scénarios, ixeddem les films. Et donc, à chacun son combat. Ma d agla kunwi twalam la stratégie-nwen i tessexdamem di la politique d lɛali-tt, ddut ad ig Rebbi s lehna. Ma nwala izmer ad nexdem lḥaǧa, nruḥ ad neddu yid-wen, il y a aucun problème. Mais ma d agla, nekki personnellement, ur walaɣ ara belli la stratégie-nni elle est bonne, nekkini, je préfère le faire à ma façon. Nekkini, ɣur-i, ass-agi, Ferkal Ṭariq, ass-agi nekk la stratégie-inu, c'est l'éducation, c'est ad nekkes akrah bu gar-aneɣ, ad nekkes aḥqar bu gar-aneɣ, ad nekkes les menaces-agi-nni n tagrawla bu gar-aneɣ. Voilà, d wagi d le plus important. Aqbayli, ass-agi-nni, ma yettɛic bien daxel deg uxxam-is, ma yettɛic bien d lǧar-is, ma yettɛic bien d baba-s, yettɛic d yemma-s, d tagini d la mission-inu nekkini. Ass-agi-nni, aqbayli ad iruḥen ad isoigni di Fransa, ad nexdem ad s-nsensibiliser, ad s-d-nawi, amek i s-qqar, ad s-d-nawi ṣṣurdi, neɣ ad t-nɛawen amek ara idawi, neɣ ad s-d-nefk même l'information, d tagi d la mission-inu nekkini. Azekka ma d agla yiwen yeḥwaǧ ddwa, neɣ yeḥwaǧ quelque chose, nɛawen-it, nuɣ-as-d ddwa, malheureusement, lweqt-agi-nni ur nezmir ara, parce que ṣṣurdi-nni ma ruḥen anda nniḍen, mais c'est notre mission. Donc la mission-inu nekkini, c'est l'éducation, ça veut dire d ccix. Mais la construction, imaswaten, nekk ur ssineɣ ara amek i xeddmen la maçonnerie. Nekkini, je ne suis pas dans ce combat-là. Donc, ass-agi-nni, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ur ɣ-ggaret ara deg les problèmes i txelqem. Txelqem des problèmes, ass-agi-nni, aqbayli yettxelliṣ-itt très cher. Il le paye très cher. Les immigrés ttxelliṣen-tt très cher, wid yellan di tmurt ttxelliṣen-tt très, très cher. Donc, ass-agi-nni, ur ɣ-ggaret ara deg le combat-nwen. Asmi tella d tin n talwit, nenna-yawen-d aql-aɣ dagi. Tura teḥres, teḥres ddunit, il y a eu quelque chose, il s'est passé quelque chose, ur neẓri ara d acu-t, ur bɣiɣ ara même pas nekkini de me pencher dessus, nekkini ḥebseɣ la politique, ḥebseɣ kullec. Uɣaleɣ heddreɣ juste f wayen yeɛnan la société-nneɣ. Ttakeɣ-d des énigmes i lɣaci, ttpusiɣ-ten ad meyyzen cwiya, mais je ne suis pas dans la politique. Je ne veux pas être dans la politique parce que la politique texḍa-yi. Nekk texḍa-yi, mais complètement la politique. Donc, ass-agi-nni, ma walaɣ daɣen Ariḍa tesseddam-iyi-d daɣen dans un groupe, anida ara ṭṭleɣ di Facebook, ad waliɣ d acu-ten, ad wen-d-rnuɣ daɣen un autre live daɣen. Tfehmem-iyi-d? Donc, à part ça, j'espère que vous allez bien. J'espère que la crise-agi-nni i yeḍran akka actuellement di tmurt n Leqbayel ad tfak. J'espère du fond du cœur que Leqbayel ad kalmin, wa ad yuɣal zzit ar ssuma-s, wa ad yuɣal lbaṭaṭa ar ssuma-s, parce que ass-agi-nni, la punition i warraw n tmurt n Leqbayel, il suffit qu'ad sen-tessaliḍ ciṭuḥ ssuma i lebṣel d lbaṭaṭa akked ifelfel, ad tafeḍ kulin msakit, parce que ils ont plus les moyens. Lxedma ulac, iṣurdiyen ulac, donc kulci ulac. Donc, thennit, peut-être ahit ssuma ahit ad d-ters. Donc, a wladi, chacun son combat, à chacun sa façon de combattre. Je ne suis pas un maçon, je ne suis pas un manœuvre, je suis tout simplement un enseignant. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Et à la prochaine.